Añárar addazabade ókkol cúru gorí ehón foijjonto zedún zulúm háiyi, zulúm híin Moge zuitta diyé, Bormaye híinor uore zaiyóre ekcon loiyé. Aijja 8 bosór mula añára kempot táki, beggúnottú buzánot aiccé de ki hén hoilé, añára nizor decór mazé wafes zaibolla añára beggúnottú lorai gorá foribó. Nizor decór mazé wafes za foror hén hoilé, beggúne buzé de añáráre zeéne niki UN, UNHCR, héndilla zedún organization ókkol asé, itará añáráre modot goríbo bóli maincé héndilla buzé. Kintu hítara añáráre modot goríbo cúde háiddor modot, añárar message sánoré duniyair héçe foóñsai faribó de, héndilla modot gorí faribó de. Kintu nizor decót zai faribó de, nizor decót mazé loi zai faribó de, héndilla honó ítarattú honó ki nái, karwai nái. Zendilla niki taráttu eggúa fund collect goríbolla bóli, tui eggúa insán hísafe, ehón technology zobana yiánor mazé endilla manúic nái de, zará ek family mazé ekkán burus loiyóre family tiyé dhak dholodde héndilla honó gór nái. Kintu hítarattú duniyair uore dhahá zar mazé refugee asé de híine ekkán burus loiyóre family tiyé dhak dholodde hétolla hítararé burus diya foror bóli óre fund collect gorá foror. Yián óilde hítarar niyom. Zetukkún foijjonto refugee zite asé, etukkún foijjonto tarár fet zite asé. Hétolla tarár ham óilde ki, refugee re saáde duniyaire dehón, refugee re saáde dhoóñr dhoóñr zaga ókkolor mazé lizon, bála bála hotá ókkol hoón, fund ókkol loón, tarár ham óilde héddur. Añáráttu revolution luwa foror hén hoilé, añáráttu nizor decór mazé za foror hén hoilé, ekkán moksod yián óilde ki hén hoilé lorai gorón. Lorai gorón hén hoilé dóite gele duniyair mazé hodún endilla torika nái. Zeéne niki eggúa koume saáde areggúa koumoré ekkuare tabá gorí fela fare de héndilla honó torika nái. Kintu compromise gorá hoódde íba asé. Ehón zodi añára compromise gorí óre nizor decór mazé zaibolla saidde óite gele añárar zeéne niki right asé, right híinoré de nínca gorí fele. Mogor híinoré nínca gorí no faittí añáráttu eggúa torika asé. Torika híba ki? Zedin niki añáráttu taráttu aró bol ói zaibo goi, hédin añárar hókoré añáráre hámaka diya foribó. Mogor ehón hás gorí óre edún hotá gúra garai aró hoiyé de, luwai luwai hoiyé de, ekkán moksod loi. Kiyá ki hén hoilé, añárar Rohingyar mazé ehón zedún niki organization asé, híin oinno koumottú nái. Añárar Rohingyar mazé ehón 200 uore organization asé, héçe bec adiya añáráttu elómdar ókkol bicí. Hondilla bicí, leader, president, CEO, founder, beggún dhoóñr dhoóñr position ola manúic ókkol. Ó bái, zedún niki añárar eçé kempor mazé organization ókkol bari giyói, non profit organization bóli hoiyóre banaiyé. Zedún niki ebar buzódde elómdar ókkol asé, híin beggún tarár kobzar mazé. Honikka saáde híinottú hoçiyóre nizor station ore háli goríyore arekkán zagat zaiyóre ham goríbolla no saá. Ehón añárar main moksod óilde beggúnor ekkán komzuri óilde híyan ki hén hoilé nize asé de híyanottú loriyóre arekkán zagar mazé zaiyóre ham goittó no saidde, yián óilde añárar sobsete komzuri. Karon kiyólla, añí zaga yiánor mazé así, añí ebbú añí yiánor dhoóñr. Yiánor mazé to añí ki gorí farir? Behétor bála ham gorí farir. Añí ebbú yiánor dhoóñr hén hoiyóre.